Dangos dy dalent. Ond wrth gwrs, mae'n cael beirniad I feirniadu y talent. Felly elliw, pwy sydd ganddi ar y cyfan chi heddiw? Wel, y panel sgen I heddiw ydy y mawr, Llyr Evans. Y bach a cute, Iwan Charles. A, wel, Matthew Glyn. Y canolig, Matthew Glyn. Diolch yn fawr, canolig, o reit. Di fyd y bod y ganolig, nag os? Os daw talent fi ddyn a ti'n sgwrs yma. Helo, beth ydyn nhw di? Aron. Aron, beth ti'n gwneud ni heddiw? Mae gynnu fi'r gallu wneud rhythm diddorol efo nhw iddo. Rhythm diddorol. Ti'n me hangu ar hynny, ta jyst adael o gyda diddorol? Na I adael o, gewch chi surprise. Dangos y dalent. Diddorol oedd hynna fyd. Dyna'r unig aig so dim henni I ddisgrifio fo ar y funud hon. Elliw, sy'n y big na dyn nhw eiri arall? Llyr, beth ti'n fel hynna? Wel, dyna dy dalent di, dim yn bell iawn da. Pas. Iwan? Ei! So, talent? O, na. Just chydig bach o well na clapio, sy'n ni'n dweud i hynny. O, felly, ydych chi'n mynd I ddangos? Sorry. Oce. Dyma dy gyfla di, Iwan, I ddefnod yn ôl sy'n nhw. Deud sy'n beth ti'n meddwl. Os anffodus, dydy ni'n gobeithio mynd yn ryngwladol efo fo. Ond, Y marfer mwy ar y comebacks, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr I chdi. Talent 3-2, sy'n ddech yna. Helo, pwy ti? Griff dwi. Griff wyt ti, beth ti'n gwneud ni heddiw? Dwi'n mynd I blygu'n hafod yn ddau. Gyda dafod yn ddau, sut ti wedi dargamod y gallu yma gennych chdi? Wel, pan i'n fach, nath dad dweud, Griff, ti'n gweld y talent bach i ni? A nes I dweud, ie, gwanan. Nath o'n neud o, wedyn, ers yna, dwi wedi edrych fyny eto fo. Ti wedi etifeddu talent gyda dat. Do. Tro cyntaf dwi'n meddwl ar gwneud 5 penna ddigwydd. Felly, dangos y dalent. Diolch yn fawr. Ia, diolch, mi oedd o'n wahanol, eich ia. Ia, elliw. Llyr, beth ti'n feddwl I hynna? Wel, mae'n siŵr bod ti'n boblogydd iawn efo'r merched, ond yn bersonol dim yn gwneud yn byd I fi, da. Iwan, ti'n etifeddu rhywbeth? Dwi'n gwneud rhywbeth? O, ia, da iawn. Na, mae'n... Cystal arach. Dim cystal â Griff. Da iawn. Ymdrech golew. Mas? Dangos dy dalent. Sori, mwyn am well. Felly... Matthew. Talent o'ch gwneud I dalent. Sorry. Talent. Ie, sorry, na. Wel, dwi'n gytuno efo Llyr. Ti'n boblogaidd iawn efo fi fatha merch yn ta. Diolch yn fawr chdi, Griff. Dal talent I trio ti'n ddolch yma. Wow! Licio hynna? Beth yna di? Adam. Adam, beth ti'n gwneud ni heddiw, Adam? Dwi'n double jointed. Dwi'n yn dweud I byd, ond dangos y dalent. Yn gynta. Yn ail. Yn trydydd, mae llaw chwith yn twtsio chwith yma. Do, dwi wedi gweld lot gywir yna chdi heddiw, Adam. Ond mae hynna'n atgoffa fi o Mr Fantastic Four, de. Iwan Griffith, be afraid. Elliw. Oeddech chi gyd yn swnio yn bles iawn efo'r perfformiad yna, dwi'n meddwl. Wel, sa'n byd gwell na ffric I roi gwen ar Don gyfarchiadau. Da iawn, Adam. Da iawn. O'n i'n meddwl bod o'n wych yn dechrau. O'n rili da. Hyblyg Hyblyg iawn. Hyblyg iawn. A benig o das. Ie, da iawn. Felly, Tri talent, yr unig un o tri talent heddiw, ti'n hapus? Yndw, lot. Ti'n gwybod be? A felly ti di ennill? Iawn. Mr Fantastic Gynarfon, beth sy'n ti ddeud? Dwi'n meddwl na I ar Britain's Got Talent man. Dyna ni gyda'r dalent wrth yma, a welwn i chi eto am fwy o dangos y dalent wrth nesaf.